O luns desta semana unha simple chamada revolucionaba a vida de Pablo Casas. El lunes me avisaron a la 1 de la tarde, me dieron el comunicado, me llamaron de que cerraba el centro pues esta semana. Y nada, pues a buscarse un pouco la vida. El é irmán e titor legal de Jorge Eduardo Casas, un dos pacientes máis antigos da Residencia Santa María. Ingresou no centro tras sufrir un accidente de tráfico. Agora ten 42 anos e leva 20 vivindo no sanatorio. Tiene minusvalía un 82%, dependencia de grado 3, tuvo un accidente en el 99, estuvo un tiempo en Santiago, en hospital por aquel entonces nuevo, fuimos a la unidad de Vall d'Hebron de Barcelona, estuvimos ahí un año y medio y bueno, lo trasladamos para aquí, pues estuve un tiempo en el Domínguez, luego cuando se acaba pues el tema de seguro y todo eso que se acaba tal, lo trajimos para aquí, para Santa María. Jorge Eduardo e a súa familia son de Pontevedra. Isto, unido ás propias características da cidade, axudaban a facerlle a vida máis cómoda. Yo vivo en Campolongo, pues venía hasta aquí por las mañanas y mi hermano mayor también viene por las tardes. Podemos llegar hasta Benito Corval sin cruzarnos con ningún coche, todo peatonal, ¿sabes? Es cómodo para él porque se mueve en silla de ruedas, que tiene que ir guiándola, automática, sabes? Pablo explica que en este a Santa María xa lle dixeran que o centro pecharía para trasladarse a outro que a empresa ten en Vigo. Falábase do mes de marzo do vindeiro ano e nada facía pensar que o peche sería tan precipitado. Dende a Xunta non lle deron ningunha alternativa nun centro público. Yo en casa no tengo logística para ni una grúa ni nada para atenderlo en casa y busqué una plaza privada y bueno, a través al final pues tengo un poco de conocidos y de contactos, me lo ingresan muy amablemente en Amoedo, en Redondela. Estos trámites son para hacerlo con un par de meses de antelación. Yo me voy un taxi adaptado no es el medio más adecuado para que ahora mi hermano vaya, pero para tramitar una ambulancia necesitas mínimo una semana. Médico de cabecera, te dan cita ahora. Recordando que estamos con una pandemia, que tampouco é fácil sacarlo, ayer tuvo que hacerse una PCR. Será temporal porque a súa familia xa busca un novo centro adaptado ás súas necesidades e cunha praza pública, xa que cumpre todos os requisitos obrigatorios para que lla concedan. Mi madre falleció por COVID hace unos meses, yo también era tutor y ya vas pensando un poco en estar más tranquilo y si le pasa algo, si me pasa algo a mí, que a todos nos puede pasar, pues al menos el que tenga su plaza pública. Pablo Casas só ten palabras de agradecemento polo esforzo dos asistentes sociais para solucionar definitivamente o problema. Emocionado non sabe como seu irmán vai adaptarse á nova situación. Mentres este mediodía Jorge Eduardo despedíase acompañado da súa familia do que foi o seu fogar nos últimos 20 anos.